Gyrewdwr Dduw, a wnaeth y byd, y ddygaist drefn o anrhefn, a lenwaist y gwacter a thair, ac anadlaist yn omdanadl di. Rhyfeddwn at allu, cydnabyddwn ein dibyniaeth arnat, ac offrymwn i ti ein clod a'n haddoliad. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi roedfa. Mae'n hyfryd i gyda cwmni chi eto'r bore hwn. Diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Gobeithio yw'ch chi fendith o gyd addoliad ni. Croeso cynnes iawn. Llyfr Genesis, y benod gynta, y 6 adnod ar 20, hyd at yr 11 adnod ar 10. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddeiar, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun, a'r ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch. Llanwch y ddeiar a darostyngwch chi. Llawodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo'r y ddeiar. A dywedodd Duw, a rwyf yn rhoi i chwi bob llysein sy'n dwy'n had ar wyneb y ddeiar, a phob coeden a had yn ei ffrwyth, byddant yn fwyd i chwi. Ac i bob bwystfil gwyllt, i holl adar yr awyr, ac i bopeth sydd yn ymlusgo'r y ddeiar, popeth ag anadleinios ynddo. Bydd pob llysein glas yn fwyd. A bu felly. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr, a bu bore, y 6 dydd.
ein ar y byd, bwyd rasorau sy'n da enw, nath rasorau'r Indiau gyd, oll yn cyfan, ddaeth I meddiant cydam Duw. Dyma'r tlawd a gyfoeth o gwyd ar y carchar o'r wnaed yn rhydd. Ddoi oedd yn y padew o bri, heddiw yma'n canu'n rhydd. Nid oes gennyf, ddim ond diolch trafwy byw. Ymau gwedda wyneb grasol yn rhagor I llawer iawn, ar bob peth a welodd llygad, ar hyd wyneb dau ar lawn. Rhosyn Saron, Duw tegwch nef a nef. Rhosyn Saron, Duw tegwch nef. Dyma I chi ddwy adnod I feddwl amdanyn nhw. Yn gynta, adnod o'r bennod gynta o lyfr Genesis, ac yna'n ail, adnod yr 8fed bennod o'r llythyr at yr Rifeinied. Yn y dechreuad creodd Duw nefoedd a daear. Gwyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Mae'n ymheis gen I a os na eiriau sydd wedi tanio dychymyg pobl I gymaint graddau a geiriau agoriadol llyfr Genesis. Yn y dechreuad, y creodd Duw nefoedd a daear. Mae pob bardd mawr wedi trio rhoi rhyw fath o esboniad ar y dydd hwnnw. Mae Shelley yn dweud am y diwrnod mawr hwnnw, when God first dawned on chaos. A mae gan bob traddodiad I chwedlau a'i storiau am y dydd pan oedd tywyllwch ar wyneb y ddaear ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. Mae rhai o'r chwedlau hynny'n cyfeirio at y cyfnod pan oedd y ddaear yn feddal ac yn aros I gael I fowldio gan Dduw fel y byddai crochenni ddim yn ati I fowldio I glai, I roi ffurf a siap iddo fe. Mae rhai o chwedau'r Groegiad a Rhufeinied yn sôn am y modd y cafodd y nos I arglwyddiaethu gan y dydd, a'r tywyllwch I arglwyddiaethu gan oleuni, ac anhrefn wedi arglwyddiaethu gan drefn, a chaos wedi troi yn gosmos. Mae Duw yn dweud yn llyfr Genesis, wedi iddo greu'r byd, fel pe bai wedi sefyll nôl fel artist ac yn edrych ar ei waith, meddai Duw, mae da ydoedd. Yr oedd yn da ydoedd. Mae ambell I draddodiad eglwysig yn adrodd y credo fel rhan o'i haddoliad. Mae'r eglwys Gristnogol eriod wedi datgan yr hyn y mae'n ei chredu drwy gyfres o gredoe. Ond yn y credoe cynhara I gyd, y cymal cyntaf yw credwn yn Nuw Dad holl a lluog, creawdwr nef a daear.
Mi roedd yr eglwys fore wedi cynnwys y cymal hwn yn ei credoau mwyn ateb un o'r heresiau mwyaf a welodd yr eglwys Gristnogol eriod, sef heresi'r Nosticiaid. Oedd heresi'r Nosticiaid yn credu nad oedd Duw wedi creu'r byd materol hwn, ond mae rhyw is-dduw oedd wedi greu e. Ond nhw'n credu taw'r byd ysbrydol yn unig oedd y byd oedd Duw wedi creu. Ac fe osodwyd y cymal hwn yn y credo mwyn gwrthweud yr hyn oedd y Nosticiaid yn mynd i ddweud. Credaf yn un Duw dad holl a lluog, creawdwr, nef a deiar. Yn y dechreuad y creodd Duw, hynny yw creawdwr yw Duw, ac fe greodd byd mas o ddim. Mae Martin Luther, y diwygiwr Protestannaidd, yn dweud wrthon ni, os na fyddwn ni yn ddim, ni all Duw wneud dim ohono ni. Ar ddeunydd fel na mae Duw yn gweithio. Un sydd yn gweithio yw Duw, ac ar sail y gosodiad hwnnw, wi am i ni feddwl am 3 pheth arall. Yn gyntaf i gyd, mae Duw yn dduw sydd yn dal i weithio. Mae e'n dal i weithio. Dyw e ddim yn eistedd nôl mewn rhyw gader freichiau, fel pe bai e wedi cwplau waith ac yn gwylio'r cyfan. Nid i fel na yw Duw. Mae Duw yn dal yn weithredol yn ein byd ni. Chi'n cofio'r dyddiau yna pan o'n i'n goffod weindio'n watches, cyn y watches batri ac yn sicr cyn y watches digidol. Bydden ni'n weindio'r watch yn y bore neu yn y nos falle, ac yn gadael y watch wedyn i weithio ar ei ben ei hun. Mae'r rhai yn credu mai fel na mae Duw. I fod e wedi creu'r byd yn union fel se fe wedi weindio watch, ac wedyn wedi gadael y byd i redeg ac i gymryd i siawns ei hun. Dim o gwbl, y mae Duw yn ymwneud â'i fyd o hyd, y mae Duw yn dal yn weithredol yn ei fyd e. Ond meddai Iesu mae Duw, fy nhad, yn dal i weithio yn y byd. Y foment hon, ac yr wyf fi'n gweithio hefyd, meddai fe. Gweithio a gweithredu trwy gariad mae Duw yn gwneud. Trwy fynegu gariad yn ei fyd drwy'r arglwydd Iesu Grist, a mae e'n gweithio drwy ni hefyd, wrth i ni fod yn gyfryngau i gariad yn y byd. Daeth diwdod mewn baban i'r byd. Mae Duw yn weithredol yn y byd heddi. Yn ail, mae Duw yn dal i weithio i wneud y byd yn lanach byd. Mae'n wir dweud wrth gwrs fod Duw wedi creu'r byd, ond mae rhaid i ni beidio ac anghofio hefyd fod Duw yn dal i greu'r byd. Nid un digwyddiad unwaith ac yn byth oedd creu nefoedd a deiar, ond proses sy'n cael ei gario ymlaen a'n braint ni yw cael bod yn gydweithwyr â Duw yn y gwaith o gael gwell byd. Gwell trefniadau gwleidyddol ac economaidd, gwell perthynas rhwng gwleidydd a'i gilydd, gwell perthynas rhwng eu hiliau gwahanol a rhwng pobl gwahanol a'i gilydd, gwell ysgolion, gwell ysbytau, gwell cymdeithas. God, meddai un, is not a problem to be solved, but a worker to be joined. Y mae'r alwad i gydweithio Duw yn alwad i bob yr un ohono ni. A chofiwch mae Duw yn galw plymers yn ogystal â ffrygethwyr. Mae e'n galw clercod yn ogystal â chlerigwyr. Mae e'n galw nyrsys yn ogystal â lleianod. Y mae pawb yn cael ei galw i weinidogaeth gwasanaeth, ac fe ddylai bob Cristion feddwl amdano'i hun, beth bynnag yw ei waith, fel un yn y weinidogaeth heddi, gweinidogaeth Duw yn Iesu Grist. Os nad yw hynny'n wir, os nad yw ni'n credu hynny, siwt yn y byd allwn ni weddio gwnelau'r dywyllus ar y ddeiar, megis yn y nef. Pwy oedd y crydd hwnnw a ddywedodd, I mend shoes to the glory of God. Mae'n bwysig y ffordd i ni'n edrych ar ein gwaith, ac bod ni'n cyflwyno'r cwbl mewn clod a mawl i ddew. Mae Duw yn dal i weithio yn y byd, mae o'n dal i weithio mwyn iachau'r byd, ond yn drydydd hefyd, mae gwaith Duw yn cael ei rwystro hefyd yn dywe. Gadewch i ni alw beth bynnag y fynnwn ni, ond mae yna rhyw allu ar waith yn y byd sy'n rwystro bwriadau Duw ar gyfer ei fyd. A beth cyntaf ddywedir am ddyn yn y Beibl yw i Dduw ei greu ar ei lun ac ar ei ddelw ei hun. A mae yna gyfrolau wedi sgrifennu yn ceisio esbonio ystyr y geiriau hynny. Ewn ni ddim ar ôl y damcaniaethau gwahanol nawr. Ond mae'n ardd o cawl mae'r hyn a ddywedir ar ôl y gosodiad hwnnw yw,
i ddiw o'r chymyn dyn, i lenwi'r ddeiar a'i darostwng hi, i lywodreithi ar bysgod y môr ac ar adar yr awyr ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo'r y ddeiar. Ystyr hynny yw fod Duw wedi gwneud dyn yn stiwardied ar bethau'r ddeiar, wedi wneud yn stiwardied ar y ddeiar ei hun. A dyna i chi fraint. Nid ni felly stiwardied bia'r ddeiar, cofiwch. Duw bia'r ddeiar, ond i fod e wedi creu ni i ofalu am y ddeiar, a'i thrin fel y dylid i thrin. Ond y tristwch yw ein bod ni wedi cam ddefnyddio'n stiwardiaeth ac wedi rheibio'r ddeiar, ac yn hytrach na'i gwasanaethu hi, ni fel ni wedi cael y ddeiar i'n gwasanaethu ni. Ac o ganlyniad i hyn mae'r greadigaeth yn ochneidio. Chi'n cofio'r adnod honno? Yn ochneidio. Mae'r ddeiar yn ochneidio, medde Paul, the creation groans. Hynny mae'r ddeiar ei hun yn dioddef oherwydd ymwneud Duw â hi. Mae rhaid i ni ryfeddu at gampau pobl ym myd technoleg a gwybodaeth ar byd digidol heddi, ond mae un peth yn gwbl glir. Os nad i ni'n mynd i reoli ac i ddisgyblu rhai o'r campau hynny, mae'n byd ni'n mynd i wynebu dristriw. Oes mae gyda ni gyfrifoldeb am y ddeiar oherwydd taw deiar Duw yw hi. Ac os yw'r ddeiar yn cael ei llygru a'i diffetha gan felinau satanaidd, yr oes niwclear hon, ei thir a'i hyfonydd, ei moroedd a'i hawyr yn cael ei gwenwyno gan pwerau mawr y byd, yna mae'n bryd i ni ddweud stop. Ac yw wnewn ni hynny, nid er ein mwyn ein hunain, ond er mwyn y genhedlaeth a'r cenedlaethau sydd i ddod, fel y bydd yr awyr a anedlir yn bir a'r dŵr yr yfwn yn lan. Fel na bydd rhaid i'r greadigaeth ochneidio, gan iddi gael ei hadfer i'r hyn y bwriadwyd Duw iddi fod, ac y dywedir amdani, fel y dywedwyd yn y dechrau i gyd, mae da y Duw. Llefarau o'r nes clywo pawb dawd i'r dodol lais, a dyroedd i'n ras i wneud yn ôl dy ddwyfol gais. Gwna'n deiar oll fel Eden gynt, yn nefoedd fach i ni, a bydded tra bo'n deiar mwy yn sanctaidd deml i ti. Amen. bod yn fyw, mi gan a fi'n efo
Gweddiwn. Arglwydd, mae dy greadigaeth di mor ardderchog. Molianwn di am yr hyn y dwyt ac am yr hyn yr wyt wedi gyflawni. Dywedodd Duw bydded goleini a bu goleini. Ac fel y creaist oleini o'r fygyr tywyllwch, diolchwn i oleini dy wirionedd lywyrchu arno ni yn dair, ac i ni weld disgleirdeb y gariad yn wyneb Iesu, y gwir oleini sy'n llenwi'r cread. Dywedodd Duw bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd. Fel y creais y ffurfafen i gylchynu'r byd, gan enyn ein harswyd anrhyfeddod. Diolchwn i ti o dad am ehangder dy gariad o'n hamgylch ac uwch ein penne, yn ein cynnal trwy lawogydd a storm, ac yn ein dysgu i ymddiried yn dofal. Dywedodd Duw, ymddangosed tir sych, a deged y ddeiar dyfiant. O Dduw fel y creais dy ddeiar yn ffrwythlon, a'r hoi yn gartref i ddyn ac yn ifael. Agor ein llygaid i weld gwaith dy law ar fyd natur o'n cwmpas, i barchu'r ddeiar, a'i thrin yn gyfrifol, a gwarchod i hadnoddau i'r dyfodol. Dywedodd Duw, bydded goleuadau yn ffurfafen y nefoedd, i wahanu'r dydd o ddiwrth y nos. Arglwydd, fel y creais yr haul, y lloer a'r ser, i arwyddo dydd a nos a thymor. Gwna ni yn ymwybodol o dreigl amser, o ffiniau ein deall a'n balchder dynol, ac yn llewi'r hael dy gyfiawnder, deffro yno ni ddeheuad am dragwyddoldeb. Dywedodd Duw, dyged y ddeiar greaduried byw yn ôl i'r rhywogaeth. Fel y creais bysgod arglwydd ac adar ac anifeilied, i fod yn bartneried â ni ar y ddeiar, ac i rannu â ni y tir, yr awyr a'r môr. Disg i ni drysori amrywiaeth y creaduried sydd o'n cwmpas, a'i diogelu mewn tirioneb a thynerwch. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Arglwydd, fel y creais bobl o'r un anian a thyd y hun, a'i gosod yn stiwardiad ar dy fyd, ac fel y deithos ti'n deiar yn y dyn Iesu i'n gwneud ni'n greaduried newydd. Cadw ni mewn perthynas â thi, a disg ni gyd fyw fel plant ein tad nefol. Arglwydd, dathlwn ein bywyd yn o ti. Ac fel y sancteiddiais dy seithfed dydd yn ddydd o orffwys ac addoliad, derbyn offrwm ein moliant ni heddi, am i ti ein creu a'n cynnal yn dy gariad, a'n dwyn i fywyd newydd yn Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a bydded i fendith Duw Dad holl a lluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, fod gyda chi heddi yr wythnos hon ac hyd byth. Amen.